miks sa sellise ala valisid endale, mida Eestis võimalik harrastada tipptasemel ei ole? Ja ma ütlesin, et siit tuleb siis pooldeist maailma meistrist. Esimene tarkused ära, iga mäe saab laugeks sõita. Mees oli juba uksest väljas ja poole mäe peal mingite valgete tennistega. Ja minu mõttes see peakski olema selle treeneri ja sportlase vaheline nagu siuke suhe. Et... Noh, mingid survival zoonid, eks ole, kus sa noh, lihtsalt pead kuidagi nagu püsti jääma, ellu jääma. Ja siis on mingi lauge osa, kus sa venid nagu tatt, kui sul suusad ribise. No, no mis kuradi kummikuga sa sõidad mees? Sa põhimõtteliselt põristad oma sääreväristega sinna kohale. Ja tahaksid ka sõita. Ei, no, mees peab ikka peal olema, eks? Kuutsekalt otsa MM-ile. Kui me saame 10 000 subscribe'i täis, siis ma luban, et ma jooksen 10 kilomeetrit alla 1 tunni. Fantastiline lubadus. Tere head kõik Betsafe'i spordipodcasti vaatajad. Kuna õues on äärmiselt ilus talv, siis oleks väga kummaline, kui me talve spordialadest ei räägiks. Ja täna teeme seda 2 mehega koos. Me räägime Eestis nii eksootilisest alast, kui seda on mäesuusatamine. Meil on stuudios Eesti mäesuusatamise, ma ei tea, kas tuleviku lootus või juba tegija mees Juhan Luik. Ja meil on stuudios mees, kes teab mäesuusatamist kõike. Tõnu Valdur, tere! Sinu ajalugu läheb mäesuusatamisega tagasi kuhu aastatesse? 60, 50, 70? No võib öelda, et 75. Et siis sain esimesed päris mäesuusad ja jõudsin Otepääle, et siis nagu nägin raja vahel sõitu ja Eesti tollaest paremiku nagu. Eks tolla ajal tegelikult juba Eestis ka tehti seda ala ja seda Otepääle nii-öelda alla lasti mäest? Muidugi, muidugi. Et enne seda veel olid Tuuli Kivikangur Truu, kes oli Nõukogude Liidu koondises ja mingilt olümpialt jäi nagu napilt välja kiirlaskumises. Et väga... Väga tore inimene ja hea treener. Ja... Juhan, sa oled täna 22-aastane ja ütleme ausalt, et tegelikult sellised noh, tavalised spordisõbrad, ma arvan, et endale su nimi ei ütle mitte midagi. Peab olema selline nagu gurmee vend, et ikkagi teada, et sa oled Eesti üks tippude tipp, Tormis Laine ja sina oled Eesti mäesuusatajad. Ma küsin nüüd ära, miks sa sellise ala valisid endale, mida Eestis võimalik harrastada? Tipptasemel ei ole. Hea küsimus. Tõesti juhuslikult. Meil oli ju nagu suguvõsas, et onupoeg ka või onupojad siis Tõnis Luik ja Jan-Erik Luik. Me läksime kõik sinna, alustasime juba vist sealt Nõmmemägedelt ja siis läksimegi lõunasse Kuutsemäele ja Munamäele ja sealt kõik hakkas üles kasvama ja ma olin hull ja julge ja suusklippas hästi ja tundus, et see on õige sport ja see oli gift ja see on gift ja sealt see kibin tuli või siuke säde. Tõnu, kas sellise mäesuusataja geeniga venna on võimalik täitsa 2-3-aastaselt juba ära tunda, ehk et kiiruse kartust ei ole, tahab nii-öelda mäest alla sõita, ei karda kukkumist. Kas see on nagu kohe näha, et sealt võib midagi tulla? Või on see kõik treenitav? Ma natuke uurisin, noh, selle saate tarbeks helistasin Tõnis Sildarule, et noh, kuidas see ikka algus oli, eest ütles, et jälle Nõmme mändide all ja Kelli oli 2-aastane, kui sai suusad alla ja Henri oli 1,5. Et ja see oli jälle see nii-öelda suguviga, et hästi palju on nii-öelda dünastiaid. Noh, 3 põlvkonda on Eestiski nagu 10 näiteid, eks ole. Ja Tõnis sõitis ise ka. Ja noh, sa näed, lapsel on nagu naerul ja kilkab ja tahab jälle minna. Ja noh, mõni on osava, mõni vähem osava, aga noh, mingisuguse asja näeb ikka kohe ära. Ja. Ehk et see nii-öelda, see kiirus tuleb ju tegelikult, ütleme, siit lapse jaoks on kiirus, kui siit Nõmme mändide vahelt sõita ikka päris suur. Kui tegelikult kardab, siis ta kardab. Kas seda kartust või hirmu on võimalik nagu kuidagi ära võtta? Noh, tegelikult on hea valida ikkagi sobiv nõlveks, et noh, hirm on kehv elukaaslane, noh, nigu nii, eks ole. Ja võt, see hirmu foon, noh, midagi tehes on nagu kehv, et võiks olla rõõm pigem, eks. Ja sealt saab edasi minna, aga noh, tegelikult saab iga mäe laugeks sõita, kui sõita, noh, niimoodi diagonaalis, eks ole.
siis see mägi ei ole nii järsk. Esimene tarkused ära. Iga mäe saab laugeks sõita. Kuidas seda kitspüüris tehakse, ma ju läpselt ei tea, aga me jõuame sellest ka veel rääkida. Et Juhan, paratamatult, kui sa hakkad seda asja tegema, mingil hetkel sa pead Eestist välja minema. Sinu teekond oli nagu Soome. Jah. Ja kui vanas olid, kui sa lõpuks Soome jõudsid ja kes sind sinna viis, kes sind vastu võitis? Ma lõpetasin 7. klassi siis Rokas ja otsus oli päris julge. Ja, et isaga läksime koos, siis ma olin 8-9. Klass, ma ei osanud üldse soome keelt. Et täiesti mingi et terve ja hauska tutustua, täiesti nagu kolm sõna, neli sõna, et inglise keelega seal alguses nagu vigurdasin ja sealt edasi mul oli õnneks siis Triin Tobi oli ja Karolina Vahenem olid siis ja nad olid siukse nagu tee mulle lahti lükkanud ja selles mõttes oli kindlasti nagu ei olnud nagu tundmatu koht, et me olime ka palju käinud seal treenimas, võistlemas. Et selles mõttes oli nagu noh, hästi mõnus sinna nagu minna ja noh, kui isa oli ka seal isa, siis oli Rugal ski siis suusainstruktor. Ja noh, ta esimest kaks aastat siis aitas mind seal noh, selles mõttes keele pärast ja igati nagu toetas ja siis kui ma siis Kuusamo Alpi lugi oleksin, siis ta nagu jättis mind üksi sinna ja siis ma sain muidugi ka rütmi kohe seal ja selles mõttes see sinna minek oli ikkagi suht siuke mõnus ja kindlasti ei muudaks seda. No absoluutselt kõik, ma arvan, Eesti spordis on, et Kalle Palanderi nime ütleb kõigile. Kes spordist ei tea, teab, et tegemist on kiirus ületaja, aga igal juhul ta nimi ütleb. Eks? Kalle Palander on seal samast Ruga akadeemiast Tuule Tiivadest on tema ka. Jah. Ehk et see Kalle Palanderi nimi oli see, mis sind sinna viis või miks sa just selle valisid? Ruga oli selles mõttes... ta on siuke sobival piiril, et võib-olla levi on tõrts isegi kaugel ja siuke hästi tundur. Et ja tahko on jällegi võib-olla liiga lõunas, et seal mõnikord ei olegi nagu lund, et mõni aastal seal ongi lumega raskus. Et see Ruga on seal sobivasti ja just autoga ka paned sinna nagu 10 tundi, et selles mõttes, et selle teeb veel ära, et aga levile, see on juba päris raske. Et, no see on nagu sobivasti seal ja see on nagu... ja see oli ka heal tasemel. Sel ajal ja see nagu kõik viitasid sinna, et see on see minu kool ja sinna ma lähen. Hästi sarnane tegelikult saatus, see on Eesti jäähoki mängijaga Robert Roobaga, kes samamoodi läks tühja kohta, keelt ei osanud, isa tuli kaasa, koos hakkasid nii-öelda pusima ja pusisid sinna välja, et täna mängib mees Soome kõrgliigas. Tõnu, kas Soome minek on ühele Eesti noorele mäesuusatajatele hea koht minna või mitte? Me ikka teame, et nagu Kesk-Euroopas on nagu vägevamad mäed ju. No see on lähim koht minna ja kui Eesti rahti läks, siis me nii-öelda no, sai moodustatud suhteliselt spontaanselt nagu nii-öelda Eesti koondis no, Raider Mesile ja Indrek Taukar ja me läksime ka Soome. No, FIS-i võistlusedeks ja oli ka Tahko. Eks? Ja Palanderist nii palju, et see nimi jäi mulle nagu hästi meelde, no, kuna ta ei ole selline... tavaline Rootsi nimi, eks? Ja ta oli, või tavaline Soome nimi, eks ole, siis ja ta, ma olin stardis tavaliselt mingisugune 3-4 kohta pärast teda. Ja siis ma teadsin, et ma pean vatte hakkama seljast ajama, kui ütleks, et Palander, eks? Ja no, Palanderist võib veel rääkida, ta on ju Eestis, noh, selle Ontika mõisa, eks? Ja. Rostis ta naine käis Tartu ülikoolis, eks ole? No, mul tuleb kohe üks lugu meelde, aga võib veel õige aeg rääkida, aga... Ei, jaa lugu kõlab hästi alati. Okei, okay, et... No, mul oli seal üks peda kehakultuuri aegne sõber, eks? Sõitsime taga seal koos ringid, elab seal lähedel. Sest, näed, siin on see Ontika mõisem, et see on, tavai, lähme sisse. Ja Kalle tuligi vastu, no, mingi pintsel oli ühes käes ja trill oli teises käes. Ja siis mõtlesin, et kuule, me oleme kunagi koos sõitnud ja see hakkasime eietama seal midagi. Ja järgmine päev oli Tuhamäel mingi lastevõistuseks.
siis ta tuli sinna mäele, siis ta silus rada, eks ole. No keegi ei saanud aru, mingi tüüb seal silu, maailmameister. No. No ta on ikkagi legend selles mõttes, et... et ja vahetu tüüp. Ja hästi vahetu tüüp. Ja. Ja siis ma rääksin talle Viimsist, et meil on siin poolik mägi. No Aare Tamme seal kuidagi arendas seda, kus see nagu seisma, seal olid mingi segadus seal nende maadega, eks ole. Ja siis võtsin ta sealt lauluväljaku juurest peale, elas, sõitsime sinna. Ma küsin ka, et kuule, mis on Eestis teed? Ta ütles, et ma ei saa Soomes üldse elada. No. Et noh, ta ei saa tänavalgi kõndida. Et. Ja siis jõudsime sinna mäe alla. Mingi kevadine aeg, noh, muda oli siuke. Ma ei tea, auto sai seisma jääda, mees oli juba uksest väljas ja poole mäe peal mingite valgete tennistega. Siis ma läksin järgi, küsin, mis on? Ja siis tuli Soome, noh, see levind side sõna, mikä mägi. Et tema mägi, millest ta alustas, oli 24 meetrit kõrgust vahet ja see on 36. Ehk et see oli tegelikult on Viimsis on täiesti okei asi alustamiseks. Ja ma ütlesin, siit tuleb siis pooldeist maailmameistrit. Ta ütles, no joo, jos minä niitä reenaan. Kallega sinu suhted on siis millised? Sa ainult see, et sa ei tea tästä? Ei tea. Nagu ei ole... No, jah, oleme nagu tere olnud ja ta levil korra oleme nagu, jah, mingid sõnad vahetanud, aga selles mõttes ei... Ometi täna on su treener Juha Tenhunen, kes oli vist omal ajal Kalle treener ka või? Jah, jah. Nii väike see maailm on. Ja. Nii väike see maailm ongi. Räägi natuke sellest treenerist. Kui erinev ta sellest on, mida sa näiteks Eestis said oma õpetusi või kui professionaal ta on? Ta on omamoodne kindlasti selles mõttes, et ta on väga pull taust kindlasti. Ta on ise ka nagu sõitnud ja teinud isegi natukene noh, kuidas võiks öelda? Noh, omamoodne taustaga, aga siis treeneri mõttes ta on hästi otse ütleb välja, hästi otse, et see ongi, ma arvan, miks mulle ta meeldis kohe, et võib-olla Ruga koolis ma ei saanud nii otset tagasi siit treenerilt. Kindlasti eelmine hooaeg oli see, et meil oli nii väike rühm, et ta sai rohkem aega mulle nagu anda ja sellega mina arenesin siis nagu kiiresti, et ma ka nagu olen hästi otse välja ütlev ja minu mõttes see peakski olema selle treeneri ja sportlase vahel nagu siuke suhe, et mida otsem seda parem ja mida toorem. Et, no too mõni näide, kui sa juba nii mitte korda seda ütled. Too mõni näide, mida Juha sulle otse välja on öeldud negatiivsema poole peal. Kiitus siis ma arvan. Ma läksin meestil sinna Hinterduksi ja siis mul noh, sellel Ruga koolist ma ei saanud nii head seda siukest tehnika. Noh, ma ei teanud näiteks täpselt, mis jäikus saabas oleks minule hea ja mis suus nagu tõesti see minule on ja setupid. Et. Ja siis läksingi Hinterduksi ja Juha vaatas ja ütles, et no mis kuradi kummikuga sa sõidad mees, et ime on, et sa üldse nagu veel sõidad et, ja ime on, et sa nii hästi oled sõitnud, et ja suusad vaatas ka ütles, et need on täiesti ju makaron sinu jaoks, et nagu 10-15 kilometrit kergema kutile, et selles mõttes ta andis mulle kohe siis ühe teise venna saapad seal nagu testida ja suusad ka ja läks päev ja ma sain aru, et no, mees jagab matsu ja ütles otse välja mulle, ma nagu ka uskusin. Ja siis tehnikaalade varustus on parim, mis mul üldse on olnud. Kindlasti kiirusaades seal kiirusaalade varustust, seda on nagu raske leida ja seda on raske nagu siis saavutada seda head taset. Sa räägid siis praegu nii-öelda suurslaalomist ja siis kiirlaskumisest. Jah, et nagu tehnikaalade, ehk siis suurslaalom ja slaalom. Need me nagu treenime ja see varustus on nagu toimib ja sinna ma usun, aga kiirusalade osas seal ma olen või ei ole seda läbimuret olnud veel, et selles mõttes Juha on nagu mulle meeldib ja ta ka ta ei push, ta nagu selles mõttes kuulab mind, et mida ma ütlen, et kui ma ütlen, et tõesti
nagu magasin sitasti, et siis ütleb, et on ju võtta rahulikult, et puhka päev kaks, kolm palju sa vajad ja siis tule ja treeni edasi. Et selles mõttes siuke võib-olla nagu vanakooli stiil ongi, et paugutame nii neli päeva järjest või nii palju ja siis noh, et siuke nagu pigistada viimased piisadki välja, et nagu Rugakoolis oli ka, et see treening mass või nagu maht oli tegelikult päris suur. Et ma arvan, et selles võib ka olla, et miks palju sportlased nagu füüsilisus ei pea vastu seal. Et minu ajal ka seal kukkus vähemalt või no, mitmel sportlasel oli seljaprobleeme ja puusaprobleeme. Ja üks sportlane tõesti oligi nii, et see alumine selg oli nii pekkis, et pidigi nagu opile minema ja ütle spordiga nagu kõik põhimõtteliselt. Seda tegelikult on ju teada, et selle ala põhivigastused on, eks ole, põlved, selg ja need on kaks ilmselt kõige suuremat kohta, mis vigastada saavad. Siin Juhan tõi selle varustuse jutu mängu. Alati muidugi hakatakse rääkima, et varustus. Mäes osatamine kui selline ilmselt tiptasemel, seal peab olema hea varustus. Vastasel juhul vigastus on väga kiire tulema. See on nii, et mida kõrgemale nagu minnaks, noh, või võrrelda mingi ralli auto või Formel 1, eks ole. Et ja nad kuluvad ära, eks ole. Noh, kandid pead kogu aeg teravad olema, noh, kanti jääb enne vähemaks, eks. Ja siis võt läheb, eks ole, iga aasta lähevad, noh, mingid paarid lähevad välja. Et selles mõttes murdma suusad, see on nagu lihtsam, et suusad isegi läheb paremaks määrides, eks ole, noh, mingi piirine, eks ole. Aga jah, see varustuse asi on noh, väga, väga pikk teema. Noh, mina, kunagi me tegime isegi ühegi siukse spontaanse umbes nagu jõulutunneli, rääkisime varustusest ja noh, et noh, kuidagi teavitada seda üldsust. Et selline ala on Eestis olemas ja noh, siis oligi see, et sul oli saapaid vaja, eks ole, ja mingid muusikud seal laulisid, kaks väikest luige poega välja ei saa, eks ole. Ja siis läksimegi Euroopasse, tehti talle saapad seal Salomon Atomiku tehase juures, on üks selline pro shop. Et noh, tegelikult või saabastest räägitakse väga vähe, eks ole. Aga ma olen noh, jõudnud selle võrdusele, et see on nagu keskastme juht. Kui sa ei saa aru, mis all toimub ja kui sa ei saa oma käske alla edasi anda, noh, see on nii oluline lüli, eks ole. Et kui ta on nagu sul ütlesid, noh, potikud, eks, et kui ta on liiga pehme, siis ta ongi selline lödi, eks ole. Et sa ei saa õieti juhtida. Aga see tundub ju kuidagi nagu kõrvalt vaata, see on lihtne. Noh, kuidas sa ise nagu aru saad, sa kummikuga sõitsid? No see ongi see, et lõpuks ma nagu uskusin ikkagi, et need on need õiged asjad. Et selles mõttes ma muidugi nagu siis nagu, kuidas võiks öelda, nagu õpin sõitma nende saabastega, aga no ma saingi seis aru, kui Juha andis need jäigad saabti mulle, et ja ta ütles, et kuule, proovi neid. Ja siis ma hakkasingi aru saama, et kuidas see saabas nagu fleksib minu all või noh, siis paindub ja töötab. Et ma ei ütleks ka, et see võibolla see pehme saabas halb oleks olnud, et ta ikkagi võibolla andiski nii palju järel, et ma suutsin ka nagu selles mõttes ma ei annud nii palju vatti enda jalale. Et selles mõttes, kui praegu mu jäik saabas, ma ikkagi väänan seda korralikult. See on ikkagi see jõud, mis sealt läbi läheb, see on täiesti teissugune. Et kui see pehmem oli, siis ma nagu noh, sõitsin muidugi täiesti teissuguse nagu stiiliga. Et seal tulebki noh, praegu ka nagu lifime või lihvin tegelikult enda nagu sõidutehnikalt, sellepärast ma olen nagu noorusest, ma olen sõitnud täiesti nagu erinevate varustusega ja noh, ma ei ütleks, et see on ju vale olnud, aga selles mõttes nüüd, kui ma tahan on ju tippu jõuda, siis ja seda jääb inda, et see, mis seal maailmakapis just on, et siis seal on vaja siukest äika
rapusselt, jõudselt. Aga toorest jõud on mehel siis ka vaja ikkagi. On, muidugi. Ja... Aga noh, samas jällegi tänapäeval on ka maailmakapis juba siukesi mehi, kes ei ole siuksed tugevad. Et nad on ka nagu, noh, kindlasti on tugevad, aga ei ole nagu siuksed, kes panevad mingi räiget rauda. Et norrakatel on seal ja austerlastel tulevad mitmesportlased või noored on just siuksed. Et uus siuke generatsioon tuleb kindlasti peale, aga see on nagu tehnikalas, et selles mõttes kiirusalades on näha seda rauda. Et mõned on tõesti suudavad seda rauda taluda ja seda actionit. Et... Me räägime viiest alast mäesuutamise puhul, eks ole, slaalom, suur slaalom, siis super G, kiirlaskumine ja Alpi kahevõistlus. Yeah. Seal Soomes, no ma ei tea, ma arvan, slaalomit sa said harjutada, suur slaalomit said harjutada ja ka rohkem vist ei saa. Kuskil on piirid ees. No nad sõidavad Soome meistrisest seal super G-t ja kiirlaskumist ka. No, ise sõitsime ka tolle ajal, eks. Aga no, see on ikka selline... No, markeering, ala markeering. Nagu. Ehk, et tegelikult sinu puhul peab arvestama siis millega? Et sinu ala on slaalom ja suur slaalom? Või sa tahad ikkagi, sa oled ju kiirlasku, mis maitse suu saan kindlasti olen. Norras, eks? Kindlasti olen, ja, aga seal ongi see, et no, sa pead olema nagu kiirusadel tõrtsju, kes segane. No? Et ikkagi normaalne inimene kindlasti ei lähe sinna starti. Et mul nagu siukes segad, noh, siuke nagu, noh, kindlasti ma tahan minna, aga alati nüüd viimastel aastatel on jäänud just nagu see pettumus tuleb sellest, et ma saan nagu kogu aeg igas vahes teatud sekundi nagu peksa ja see on tulebki... Kiirus aladesse mõttes. Ja et no. See ongi see, et see tundub, et see varustuse taha jääb kinni, et ma ei ole... No see peab ka nagu testima suuski, et mis libiseb paremini ja noh, määrded ja et aga ma tunnen, et jah, selle suusa taha jääb palju kinni ja mul noh, selles mõttes sinna peaks noh, otse teha siis ühendust võtma ja küsima, et andke nüüd 10 pari näiteks suuski ja lähme kuhugile nõlvale ja hakkame testima, et mis on kõige kiirem. Et see nagu lihtsalt libisemise osas, et ma tunnen, et see libisemine on nii nagu... Kui tõsiselt võida see jutt praegu tegelikult on, et kiirraskumises, kus on seal tippkiirused, ma ei tea, kispiulist tulevad sellele trampliinilisele 160 km tunnis natukene vähem, ehk et ta ei saaks tulla, kuna tal suuski lippa nii hästi või? No, ei, jutt on täiesti õige, et noh, muusika on hea võrdlus, millest enamus inimesi aru saab, et... Suusk on nagu pilleks, nagu sa leiad oma nagu selle õige pilli, mis sul nagu sobib ja noh, muusikud ütlevad ka, et võtad nagu kätte ja noh, üks heli ja sa tunned, et see on sinu pill. Ja seda ei saa teisiti teada ka ainult proovides, eks? Et noh, pill on ju maailmas, ei tea, kui palju, eks ole. Ja ikkagi jõutakse mingi pille, nii Eric Clapton oli 700 gitarri, noh. Noh, ta ütleb, et ta lapsepõlis ei olnud üldse pille ja siis noh, see mingi... superkompensatsioon, eks ole, aga no vahet pole. Et ja noh, kiirlaskumine on noh, see on nagu vormel üks, et seal on ju rajad on teada, eks ole, ja selle harrastamine on noh, nagu niivõrd eksklusiivne. Noh, me käsime seal juunioride MM-il aasta pärast Sochi Olympiad Sochis, eks ole, ja seal see Ken Reed kunagine Kanada koondise sõitja, noh, nagu võttis eraldi teemaks kohe, et noh, kiirlaskumine on nagu selline noh, nagu kaduvala, eks ole, et noh, ta on nagu nii eksklusiivne, et paljud nagu ei hakka sinna poole vaatamegi. Ma tooks isegi võibolla väikse võrdluse WRC autode ralliga. Ehk et see esiteks on nii kallis, on ju WRC autotohtid ei taha tulla. Ja samamoodi kiiraskumise trenni sa ju ei saa teha üksind, et ma lähen, teen trenni. Sa pead ju panema raja kinni, eks samamoodi nagu ralli kiirus katse. No, absoluutselt, eks. No teeb kiiraskumise rajad ikkagi on nagu tava kasutuses ka. Noh, Oores näiteks ja Kvitvel seal samas, kus sa oled sõitnud, eks ole. Aga ikkagi selle ettevalmistamine on nagu tohutu ooper, eks? Ja nüüd noh, see varustus ka, eks ole. Ja no, ma ütlen, et noh, kiirlaskul on nagu sümfoonia, ta on ikka suur vorm, eks ole. Et seal on noh, mingid survival zoonid, eks ole, kus sa noh, lihtsalt pead kuidagi nagu püsti jääma, ellu jääma. Ja siis on mingi lauge osa, kus sa venid nagu tatt, kui sul suusad ribise. No.
lauge osa, no. Täpselt nagu muusikas on lauge või tähendab vaikset osa on palju raskem mängida kui noh, mingi noh, võim põhja ja õudne rock and roll kõik vaatavad ja õudne ägedalt annab, eks, aga noh, nii-öelda tati võtab lahti ja need sütkarid põlema ikka mingi vaikne osa, eks ole. Et selles mõttes... Seal sa siis nagu justkui või peksa saadki? Jah, see on hetkine või hetkel minu nõrk osa, ütleme nii. Palju sul täna varustust on tegelikult? See on nüüd täitsa huvitav, et see... Kas sa pead üldse tegema? Vanasti ma mäletan, no, omal superstaar oli Alberto Tomba. Tegi ju ainult, mitte ainult, aga ikkagi oli väga suur superstaar, oli just slaalomis, eks? Slail suur slaalom. Jah, slail ja suur slaalom. Et kas üldse peab tegema kõiki alasid? Et, kas see tänapäeval on läinud kuidagi nii, et kõik teavad kõiki alasid või ikkagi spetsialiseerutakse? No, minu isiklik kogemus on see, et kui me puutusime kokku nagu supergeega, siis ma üldse hakkasin midagi aduma. Sest sa ei saa autosõidust rääkida, kui sõidad nagu 50 kilti tunnis. No. Okei, see on ikkagi selles mõttes, et see on ikkagi puhas adrenaliini laks. Ei, sa hakkad aduma neid mingid neid G-jõude värke, no. Ja see pööre on nii pikk, eks ole, et noh, ma olen veel ajast, kus lindistati lindimakkide peale ja see oli nii, et mida aeglasemalt lindistasid, seda parem oli kvaliteet, eks. Ja ma ütlen, et kui see pööre on pikk, siis sa suudad nagu aduda, eks ole, ja seda rõhku lumele ja trajektoori ja kõike seda, et noh, nagu autosõiduskeedeks oled, noh, pöördest välja ja siis sa lähed sisse ja sa hakkad nagu aru saama, eks, ja siis sa kompresseerid selle nagu kokku, noh, suur slalliks ja slalliks ja aga sõita ainult slaalomit, minu vast, noh, see on nagu liiga palju asju toimub, eks, noh, need keppide tõrjumised ja pool aega oled õhus ja noh, et Ma nõustun, et nad iga ala nagu ikkagi toetab teineteist, et kindlasti, noh, soomlased ka ikkagi nagu nüüd, kui oli Suomal koolin, siis nad tulid siis näiteks mingi Helsingi Ski Club või Krani või kes need on need suuremad, tulid sinna Suomule ja esimene päev kohe super G rada püsti ja lapsed lennake. Et kohe siuke kiirustunne lapsele meeldis või lapsele meeldis, siuke kellad ka ja väike võistus, siuke noh kergem, aga kiirus ja siuke adrenaliin. Ja. Et kindlasti ja sealt on hästi mõnus minna ka hakata super või suur slaalomist sõitma ja siis ka nagu slaalomine. See slaalomine suus tundub nii väike, et sa suudad nagu kõike teha sellega. Nagu mini suus, kui valasti ja, oli, et, see plastmassist, kui rast läks. Paned igalt poolt läbi. Et ma ütlen ka, et kindlasti nad toetavad teineteist, aga seal on just küsimus tuleb, ma arvan, seal, et kas seda on seda kõike karusseli kaasa teha nagu kiirusaladelt ja ka no, tehnikalad, et see on nagu väga vähesed sportlased teevad nagu kõike kaasa. Et seal on sportlased, aga selles mõttes jah, ikkagi hakatakse spetsialiseeruma, et tehnika ja kiirusalad. Et... Läbi ajaloo no, on olnud üks legendaarsed ju. No. Jean-Claude de Killy, kes võitis kolm olimpiakulda, siis oli Tony Sailor, siis oli Marc Girardelli. No, kes on võitnud maailmakarikal kõik viis alad. Ja Shetty Lamott. Günther Mader vist, eks, et noh, no, neid nagu väga austatakse, aga selge, et noh, peab olema talenti. See hakkab aina raskemaks minema kõikide aladel asju kokku panna, sest neid spetsialiseeruvaid on ikkagi nii palju, et sa ei suuda igal pool. Ja, ma ei ole nagu, hetkel ma väga ei jälgi seda, ma neid nimesid eriti ei tea, aga jah, praegu on nagu rohkem seda, ma ei tea, kas praegu üldse on sellist, kes kõiki asju hästi sõidab, et Lasse Juice oli üks viimaseid, eks ole. No, Hirscher suutis ka veel midagi teha kiirusalades, aga... Okei, ühesõnaga, spetsialiseerumine on selgelt tulemas. Ja. Sina siis spetsialiseerud ikkagi, tahad sa või taha, slaalomile ja suurslaalomile, praegu on nii, jah. Sest, et lihtsalt sul ei ole võimalus Kesk-Euroopas käia kas see trennis. Sa pead ju mingisugus suure riigi, kes kaasas käima, kui sa tahaksid nii-öelda kiiraskumist teha. Jah, või sa peadki nagu võistlustel minema. Et võistlustel panakse alati kolm või kaks treeningsõitu, ehk siis kaks päeva enne võistlust on, siis saad nagu pagutada seal ja siis kolmas päev on võistlussõit. Et selles mõttes, noh, kui sa suudad kuidagi
võistlusgraafika niimoodi üles. Kui sa ei treenis, sa ei suuda. Ei, no see ongi see, et sa nagu käid FIS-võistlustel nagu kaasas. No, siuks, no. Ja siis selle kaudu suudad kuidagi moodi kindlasti treenida sa seda, aga jah, ikkagi kui sa maailmakapi räägime, siis peab jah, mingi suurema tiimiga ikkagi koostud tegema. Tõnu rääkis siin varustuse jutte ka, kui palju see kõik muutunud on ja edasi. Et, aga palju sul on siis täna varustust konkreetselt? Slaili suuska? Mul on, slaili suuski on kolm paari, siis suur slaalameid on ka kolm paari ja kiirusalade suuski, ehk siis supergeisi on kaks ja downhill on kaks. Ehk siis kokku, mis seal tulebki 10 paari suuski. Kui sa ennast paned maailma klassimestega võrdlusesse, kus sa oled omadega? Ei, mitte kusagi. Et seal oligi, olime Kvitfelis olime ka, siis mul oligi mõlemad kaks paari seal ja aga siis oligi suured seinad täis lihtsalt. Igal mennal on seal on 10 paari neid suuski. Et, ja no, kindlasti ma arvan, nad ka nagu vahetavad neid, kui on kõige suur tiim, on, siis selles mõttes nad no, vahetavad neid suuski hästi palju ja mõned ma arvan, sõidavad ka nagu no, selles mõttes mingi kuid sõidab kellegi teise suusaga või no, selles mõttes nad nagu ei omista neid teatud suuski, ma arvan. Et neil ongi seal mingi 30 paari on ju, ja see ongi kolmele või neljale mehele ja siis seal no, suusavoldajad otsustavad et selles mõttes, et või, kindlasti läbi treenitud need suusad. Kõik teavad, et see suusk on nüüd sellele pinnale. Aga sa tõid praegu see suusahooldaja mängu. Et me teame, Murdmas on hooldemehed, kes käivad ette testimas ka veel, ütlevad, et täna töötab see, seal sõidetakse ette ka või? Jah, isegi kindlasti Kvitfelis oli nii, et testijad käisid eelmine päev nagu ikkagi sellises laugemas kohas lihtsalt sõitmas, täiesti otse et, ja kelladega ka, et kindlasti mingi testimine on, et mis järgmine päev peaks nagu toimima või ei toimi, et aga ma ka selles mõttes täpselt ei oska öelda. Ja, see niiku teadus, et sa ei ole pihta saada. Ja, on see selline teadus ja kui palju see nagu teadus tänapäeval juba on või kui palju sa ikkagi nagu mehest ka kinni? Mehest ikkagi ma loodan, et on ikka väga palju kinni. Ei, no, mees peab ikka peale olema, eks, aga aga kogu see liivisemisega liituv on no, tõesti meeletult arenenud. Seal on, eks ole, no, need materjalid on võib-olla enam vähem tehastel samad, eks ole. Seal ka mingi, no, mingi osa teevad mingisuguseid no, arendusi, ja, aga no, mida vanasti ei olnud, on need põhjapildid, no, mida on nagu lihtsalt meeletult. Eks. No, see on nagu autokummi muster. Eks. Ja kui me olime seal Sotsi juunior MM-il, no selge, seal oli ainult Juhani isa kaasas ja mina läksin no, niisama nagu, no, no lihtsalt, et olla seal kuidagi abiks, eks, nii-öelda oma rahakoti peal. Ja siis me eelistasime Urmas Välpele lihtsalt, mida alle panna, sest no, meil ei ole tausta jõuda, mida proovida, aga Murdma tiimid, ainult test näitab, no, sul on need teadmised, et sellise no, lumega selles piirkonnas on see vanalumi, kunstlumi, no, lähevad need kihid, aga lõpuks test ikkagi näitab seda. Et no, sellega sa saad umbes teada, mis võiks nagu töödata, aga siis test näitab, eks? Aga testi läbi... Põhimõtteliselt töötab siis see sama murmameeste määra peaks töötama siis ka... No ta on ikka erinev. No, kiirus on erinev, suusalaius on erinev ja murdmaas ju peab, no, distantsil peab kauem vastu pidama see määre, eks ole, siin on nagu mingi paar minutit, et eks, ja noh, kandid on väga olulised ja üldse külg on hästi oluline, noh, külje peal oled sa rohkem kui põhja peal, eks ole. Et, aga murdmaas on, sul on 10 paari testsuuski, mis on nagu, noh, võimalikult ühesugused, eks ole, siis nendega sõidetakse eri määrded all, eks ole. Ja siis seal on ka veel mingi kalibreerimiskoefitsent, sest nad, noh, maailmas ei ole suudetud kogu ajaloo jooksul kahte ühte ühesugust suuska toota, et nad on kõik erinevad. Ei ole sündinud ühtegi ühesuguse mustega sebra ka, nii et suuskadega sama... Või puulehte või, no see lihtsalt on nii. Jah, need põhjamaterjale, ma nendest... kuulnud, et need ikkagi
no on erinevaid, see just must, mis seal põhjal on, et mis pehmusega või kuidas seal on, nendega mängitakse. Et ja see maailm on tõesti, ma vähesed mehed ja suusa inimesed nagu teavad üldse, et mis sinna põhjal on ja et mis töötab kõige paremini. Kui sa näed kõik seda asja, sa oled põhimõtteliselt ikkagi nagu täiesti nagu vaeslapse rollis, kui sa lähed sinna nii-öelda maailma suurte juurde. Nüüd tulevad seal Cortina d'Ampezzos maailma meistrivõistlused. Maailma kõik tipp on kohal. Jum. Sa põhimõtteliselt põristad oma sääreväristega sinna kohale ja tahaksid ka sõita. Et noh, miks sa seda teed? No, miks? No? No kindlasti see on äge kogemus. See nõlv ise ka seal ei ole üldse raske nõlv. See on siuke liuglev ja midagi nagu hullu ei tohiks olla seal nagu kiirusaades. Kindlasti ma loodan, et seal on jääpind. Ehk siis injekteeritud või siis hoopis pannud täiesti voolikust otse vett nõlva, et see oleks täiesti jääplatsel. Kas laulamis? Seda ma just eriti soovin. Sellepärast, et Soomest me teeme kogu aeg, meil on oma nõlv seal ja me võime möllata, paneme täiesti jäässe voolikutega panemisel, oleme pannud öö läbi kas või ja täiesti jäässe see asi seal. Ja seda me oleme nüüd treeninud ja seda... treenerid ka teavad, et ikkagi maailmakapis üritatakse ka see nõlvsada võimalikult kõvaks, et oleks võimalikult võrdsed tingimused. Et seda ma loodan, aga ilma taad võib teist teha. Me oleme selles mõttes Soomes siis oleme treeninud, siukest jääpinde ja mu setup ja kõik on nagu... just sihitud sellele pinnale, ütleme nii, ja igal pinnal peakski olema tegelikult oma siuke setup. Miks ma lähen sinna on ikkagi, et vaadata, kus ma olen. Ma ei karda. Sul ei ole ka mingit sellist nagu absoluutselt unistust, et mingil lõpuks tahaks poodiumil ka olla. Tänastes tingimustes, kui mees on olemas, siis see teadus selle asja ümber kõik on nii suur, et nendest tingimustest põhimõtteliselt ei ole võimalik poodiumile jõuda. No võt see tehnika alas tulebki see, et seal see libisemine ei ole nii tähtis, et seal ma tean, et seal võib ideaalsetes, minule ideaalsetes tingimustes võib mingi läbimure tulla. Et ma usun seda, et kui see jääpind on seal ja see suusk on just sobivalt või hästi nagu valmistatud mulle ette ja ma nagu olen tunnen ennast mõnusalt, siis ma ei näe mingit nagu süüd, miks ma ei peaks minema ja konkureerima nende meestega seal. Ma olen nagu valmis nagu võitlema nende meestega seal. Aga just see... Okay. Tõnu, mis sa ütled nendele inimestele, kes nagu naeravad sellised vendi nagu Juhan on? Mis kurat, täitsa lootusetu, kotipois, see on Eestis nii tavaline? Ma naeran nende üle. See on lihtsalt... ei ole ülevaadet sellest, mis see ikkagi on ja spontaanselt tuleb see, et Juhan on planeedi 300 jalgslaalomi rankingus, eks ole. Ja mäes usatamise populaarsus, ma isegi mõtlesin, et otsin numbri üles, palju neid arrastajaid on, eks ole. Ütleme, sa oled slaalomi tabelis, maailma ränkus 284, on vist selle aasta täpne number või? Ei, see nüüd on tõusnud, siin viimane tabel tuli. Okei, aga ikkagi kolm sotsi. Väga ohtlik või delikaatne on mingit teist ala nimetada, aga Eesti ükski meestennisist ei ole vist 500 seeski praegu. Ma armastan tennist väga. Tennis on super spordiala, eks ole. Ja arrastate arv võib olla täiesti mõistetav. Ja see, et Tormis Laine on seal 150 seas, seda on maailma karikat, et keegi ei oska seda innata, et kui suur asi see on nii väikse rahvuse kohta ja kui kõva tases ikka on ja kui meeletu töö seal taga on. Ja üks põhjus veel sinna minna, et seal võib juhtuda see, et märgatakse.
seal on nagu noh, suhteliselt epitsenter kogu sellest suusatööstusest, eks ole. Ja need inimesed on ikkagi, noh, neil on silma. Et noh, on vaja paar sekundit kellegi sõitu näha, et sa saad aru, et siin on talent, eks ole. Ja kõik solidaarsust ikkagi toetavad, sest see on kogu selle ala hüvanguks ju, kui sa kedagi aitad, eks. Absoluutselt. Juhan, su hooaja eelarve noh, kõlaks nagu, et kui see ala selline on, et nii meeles, see on 27,000 eurot, ma kuskilt nägin mingit numbrit. See tundub kuidagi nagu ju ikkagi nagu mitte liiga suur number, et seda on kokku saada. Kui sa paned selle 27,000 võrdlusesse nüüd nende samade maailma absoluutselt tippudega, palju seal kulub? Osas. Ma arvan, et ikka rohkem, ikka vasti rohkem ikkagi sadades tuhandes, ma arvan, nende annab ühes. Jah, ikkagi neil on ikkagi budgetid on kõvasti suuremad, et ma arvan, et tõesti siuke eurokapi või maailmakapi tõesti, kes käib kõik võistused või sõidab seda karusseli kaasa, minimaalne budget võiks olla umbes seal, ma arvan, et siuks ühe korraliku suure pere auto hinna ette, et või siuks, et ikkagi see mingi, see on kindlasti, noh, see hind kindlasti nagu läheb, saaks nagu, noh, oleneb, kuidas sa oled, kui on suur tiim, on, siis on teised numbrid, aga kui on jah, kui ma olen, nagu, olen väike, siis see on nagu, see hind on nagu hoopis teine, et peakski saama kuidagi Google suurde tiimi kaasa ja siis see hind selles mõttes seal, noh. Okei, okay, aga kui suur võimalus on, et siin see võetakse rongi peale, kahe võistleja Ilves, meil võeti Norras ju täitsa omaks, eks ole, ja kohe me näeme tulemust ka. Ma ei tea, kas sa sihid kuskine Norra poole, kus Norras on väga kõval tasemel, eks ole, mäesuusatamine, või siis Kesk-Euroopas seal? No praegu selle hetkel, jah, ei, no, kindlasti siht, jah, Norra oleks väga kift, on, et ka Saksa koondis on, et siuke tundub nagu Dirt Underdog või et kindlasti seal on häid sõited, aga see ei ole ka mingi siuke Austria koondis on, et ma arvan, et Austria või sakslased ikka võtaks vastu, kui on näidata head tulemust, et ja et on nagu sõidu mees, et siis ma arvan, et nagu kindlasti tuleks vastu, ma arvan, või usun vähemalt. Enne oli juttu, et neid kiirusalased sa üksi teha. Ega slaalumit sa ka üksi teha. Et nagu tegelikult see kulude optimeerimise koha pealt nagu selline auto täis on väga hea. Eks? Kui sul on nagu neli sõite, et eks ole mikrobuss, sul on vaja rada üles panna. Sa ei saa, et sa paned üksi endale raja üles. Eks? Ja kui on neli sõitjat ja treener ja ütleme suusamees, eks ole, et siis noh, paljud kulud jagunevad, noh, selle igal juhul kambas on see asja igati pidi, mulle saab teha. Häda ongi see, et meil on nagu, no see Eesti mäesuusat on kuidagi nagu selline perekondlik. Kogu Eesti sport on perekondlik ja, tegelikult, noh, siin ei saa midagi öelda. Ja nüüd, noh, on üks uus mõte, et meil on praegu tulemas nüüd noh, lähiaegadel nagu kümmekond täiesti korralikul tasemel FIS-i sõitjat, mis tähendab siis noh, nagu 16 aastat minnakse sinna FIS-i võistluse sõitma, kus saad juba neid nii-öelda neid edetabeli punkte, noh, millega saad oma starti koha ja neid asja, eks ole. Ja osa on siin, Norras on kaks poissi, eks ole. Üks on Jeilo suusakoolis, Laur Mägi, eks? Üks kõige kõvem Skandinaavia suusakool. Eks? Ja meil ikkagi on poisid juba niimoodi väljas, seal mitte ainult Soomes. Sellest töö tegemisest, kui sa mainisid, et see, milline töö selle taga on, siis sinu kohta on paar legendi ka. See samas Rugal, kuidas sa trenni käisid, et ma ei tea, vastab see tõelise linnalegend või mitte, et kuidagi Soome kelguga panid kilomeetrid ja kilomeetreid kande varvas, millegi muuga minna ei olnud, läksid niimoodi. Päris. Siin eelmisel aastal oli siuke, leidsin kuurist jah, selle Soome kelgu ja panin sellega ringi ja lakki pää ja minus 30 käisime sõitmas ja et
noh, väga mõnusad seal. et ei olegi nagu midagi nagu imelikku selles või? ei, kindlasti mitte. Ja Kuusmus ka, kui olin kooli ajal, siis panime ratastega seal. Ja selles mõttes, seal on mõnikord tõesti talve ajal läheb see miinuskraad väga tõsiseks. Et aga ikkagi... See laki-laki on seal ikkagi... Teine legend, mis su kohta käib, on see, et kuna sul liiga palju raha ei ole, budget ei ole nii suur kui teistel, et sa oled omale varustust nagu teinud nagu kauba vastu, et sa tahtsid saada suusa varustust, mis siis mee vastu? Ja mee vastu olen ja unamahla vastu. Sükkesi treid. Oota, räägi see mee ja unamahla lugu ära. Mis sellest Soome suvimeks saada on siis? Vanasti viidi viina Soome. Mett ja unamahla on mulle esimest korda. Ma sain trennikaaslaselt, kes siis pani otsustas spordi maha jätta ja eluga edasi tegeleda, ossin siis päris korralikult saame suusad. Et seal oli päris, kas oli nüüd siuke mingi 50 liitrit unamahla oli ja kusagil ja siis oli metali ka päris hoogsalt, et ja vana oli mega rahul, sellepärast oli mõlemad proovind ja tal emale ja perele ja terve kõigile meeldis. Ja 50 liitrit õunamahla ja 10 liitrit mette enam vähem niimoodi ja läksid. Osus see varustus siiamine alles või ole? Tegelikult on see ju... On. Oja see lõpuni alles, et kunagi seda on ju hea vaadata, et selle varustuse ma hankisin enda selle eest. Kulgas sellised lood nagu käivad kaasas, nagu lisavad ju värvi küll sellele kogu sellele asjale, mida tehaks. Sul läks kunagi mingis slaalom suus katki ja siis mul oli mingid paarid, eks, ja isa Jaak tuli võttis need. Ja siis need olid ka pikalt nagu õhus ja sigisel tõi mulle 10 kilomet. See meie pihnas on täitsa arvada. Vajasin seda mitu päeva väikestesse purkidesse. See on hea. Täitsa sa tead siia maailisusad? Meesusad? Meesusad on... Noh, need kant lõppes ära selles mõttes, et need on... Paps sõidab nendega nüüd. Aegiselt rahulikult, mõnusalt. Kuule, su startide arve, kui ma vaatan seda tehnilist tabelit, sul oli 2017-2018 69 starti. Aasta iljem 32 ja aasta nüüd eelmine aasta või eelmine aasta siis, jah, 19-20, 29 starti. Mille pealt see kukub? Eelmine aasta kindlasti oli see, et korona tuli. See lõi väga paigast ära, et me sihtisimegi tegelikult treeneriga hooaja lõppu, sellepärast eelmine hooaeg ma sain uue varustuse, just see oligi Juha Tenhonen tuli. Eks ma sõidan nüüd augmentiga ja langega, lange saabas siis, augmenti suusk ja selle nagu sisse sõitmine või nagu omastamine ikkagi kõik muutus selles mõttes. Asendid muutusid ja nagu selles, noh, kõik muutus. Ja sihtisimegi hooaja lõppu, aga korona tuli ja kõik Rootsi võistlused, neil on tavaliselt just hooaja lõpus on Rootsis hea siuke mitme võistlus nagu turnee põhimõtteliselt ja see jäi kõik ära. Ja seal on ka minimaalsed punktid alati ja seda sihtin aga jäi ära. Enne seda oli see teema, et ma lõpetasin kooli Soomes ja ma olen siuke väga koolipingil nagu pepu ja püsi, et alati tegutsin millegi muuga ja või selles mõttes, et noh. Ja siis oligi viimane aasta seal ja siis ma panin täie kaasiga kooli, et sellepärast see trenn jäi või võistlus jäi natukene siis teiseks. Tänaseks on kool lõpetatud, sa oled ikkagi profisportlane. Jah. See on ainuke asja, mis sa teed. Jah. Seda asja vist ei saagi teha tegelikult, kui sa tahad nii-öelda ikkagi tiptasemel teha, seda ei saagi teha mingit muud moodi. Ma käin nüüd päeval tööl ja siis õhtul natuke olen mäel. Ei saa teha. Pühendumine on üks hea sõna, et noh, ilma ikka ei saa, et noh, poole teraga on siuke, noh, mingit peab otsustama, eks ole, teha või mitte teha. Sinu otsused on nii-öelda, kui kaua sa mõtled, et ma tahan teha, ütleme, mis see tsükkel on, tahan teha 25. eluaastani. 25. on tegelikult selline kõige magusam aeg üldse, kus sa oled nagu kõik oma vead ära teinud ja peaks hakkama tulemust tulema. Jah, et selle kooli osas ka, et
Tunnen, et see tekitab siukest ikkagi, see peab nagu oma aega. Et, praegu, kui ma saan ja noor mees olen, et siis nagu kõik toimib selles mõttes kehas. Et, nagu vigastus ei ole olnud ja et, täie rahuga sporti, et kui ma võtaksin kooli ka siia kõrvale, siis see läheks kuidagi hapuks. Et... Aga ikkagi, milline su päev välja näeb? Siis, kui sa oled nüüd profisportlane, ütleme, et sa oled... Suvine ettevalmistus on üks asja, hakkame sealt peale. Suvine ettevalmistus on mäesuusatada, milline? No see on hästi mitmekesine ja see oleneb ka nagu tõesti, mis on treener on. Mõned teevad crossfitti, mõned teevad võibolla mingi kergejustiku treeneritega, siukest, et, aga ikkagi jõudu peab tegema ja no, sa pead ikka füüsiliselt tugev olema. Et ise käin ka, et käin saalis ja ujun palju ja ratast ja tästi mitmekesine tennist mängin ja puretan ja et tõesti, no, eks need kõik toetavad teinedest lõppude lõpuks, et mida mitmekesine sa oled seda, see mäe peal on näha seda, et sa suudad kohenduda oludega ja kõigega, et ettevalmis suvel on tehtud siis Hintertuksi, olen nüüd kaks hooga käinud. Ehk siis Kesk-Euroopasse, Alpidesse või siis liustikele. Seal Q2, kuidas kunagi, et seal ka ilmad hästi palju vahetuvad alati. Ja et, mida pikemalt sa oled, seda lõpetamaks parem on. Et siis sa ei pea nagu ilma pärast nii palju nagu muretsema, et sa saad ikkagi sõidetud seal ja hooaja nagu ettevalmistatud. Siis novembriks läheme Soome. Sinna Soomule siis ja... Soomu on siis Soomes üks selline koht, kus mitte midagi peale mäe ei olegi, eest kuidagi niimoodi. Ja see on hästi siuke puude vahel ja hästi... Et nüüd tippajala kes ka seal ainult mingi hea kui 200-300 inimest, et mäe peal nagu päeva ajal. Et see on ikkagi väga vaike, et ja väga vähesed teavad ja... Aga mulle sportlasena on see väga ideaalne ja rahulik koht ja... Siis seal... Noh, nüüd ka säilitatakse lund siis üle aasta, et saadaks nõlv ikkagi nagu lahti. Varakult lahti. Ja saame seal nagu hakata treenima, et noh, seal treenime Google detsembrist hakatakse juba Soomes siuksi fisvõistusi tavalisi siis võistusi tegema, et ja siis sealt peaksin minema nüüd nagu jaanuar, veebruar peaks, noh, nüüd minu tiim läks tegelikult Rootsi ja sealt peaks nüüd minemagi Euroopasse, et siuke... Täna on meil veebruar algus, Cortina d'Ampezzo maailmameistrivõistlused algavad siin veebruari... Nüüd seitsmendal. Jah, juba kohe hakkavad, eks? Et mis see siis, mis see hetkel siis on? Miks sa täna veel siin oled, miks sa juba kuskil ei aklimatiseeru? No, olegi plaan tulla... siis Euroopasse, Tšehhi ja sealt edasi Austriasse ja siis minna siis noh, Itaaliasse ja siis maailmameistrivõistlustele. Et siuke rahulik sissetulek, noh, tunda lund ja selles mõttes saada no, Euroopas ikkagi täiesti teine elu kui seal põhjas. Et, ja aga läks natuke plaanid nihu ja... logistika ja finants tõrket tuli vasta ja siis otsustasime ikkagi koju tulla. Ja nüüd ongi... Sa oled täitsa külmalt, lähed otse MM-ile peale? Kuutsekalt otse MM-ile. Kuutsekalt otse MM-ile, tegelikult, noh. No ja, no ütleme nii, et kirjanduslikult on see kuutsakas parem, aga tegelikult on täna õhtul plaan munaka vanal nõlval treenida slaalomit ja homme üle homme ka kaks trenni, eks? Munaka vanal nõlval, jah? Jah, no see on mundspühel, kitspühel, et see on ikka järsk ja no, profiil vaheldub ja selles mõttes... Annab seal teha? Saab midagi teha. Ikka, kindlasti jah? Parem kui mitte midagi, et noh, kunagi ei tea, miks see, noh, kindlasti ma ei ütleks, et see on õige, aga ma sain siin nädal kodus, kui ma olen olnud, sain rahulikult käia ujumas ja nagu selles mõttes
ka nagu võtta rahulikult. Sa ei tea, miks see... See võib olla just kasulik, et ma tulin ju Soomest. Et, pingeid pole? No, jah, et, jah, see on nagu rahulikult minna. Et, selles mõttes ma olen ju ikkagi see... See suusatamine on mul nii sees juba, et ma arvan, et muidugi tundub nii imelik, et kutsimelt otsa minna maailmameistri võistluste või munakalt. Aga ma ei näe mingit põhjust, miks ma ei saaks hakkama seal. Hakkama saamine on, mis see on siis? Et teha hea tulemus. Mis see on hea tulemus? Hea tulemus on... Me räägime ikkagi slaalomist ja suust slaalomist. Kõik muu ülejäänd on nagu boonus. Kõigepealt seal on kvalifikatsioon. Kvalifikatsioonist edasi pääseda. Sealt saab edasi kui mitu? Igast riistelt saab üks mees. Et Tormisega me saamegi seal ühele joonele. Ehk et Tormisega on üks ja ühele võrdlus. Kes on kiirem slaalomis, see saab peale. Nii on ja igal riigil on nii, et sinna tulebki päris segane ja... Hästi värviline seltskond kokku ja seal saab näha, kes kiirem on. Ja enne seda on ka mõnusalt mul seal koha peal saan treenida. Et see slalom on alles viimane. Et see on mingi 21. äkki või midagi siukest. Et enne seda ma saan kõrval nõlvadel ikkagi treenida ja et ma päris nagu... Aga peale lähed ikkagi suuslaalamis ka, eks? Suuslaalamis ja ka... super kees. Downhillis ei lähe. Downhillis ei saa, just ei saagi peale. Aga ma ei saanud punkte sõidetud, mis oligi tegelikult selle Euroopa turu, see sissetulekuga plaan, et saaksin kiirusaasisega sõita, aga need jäeti ära ilma... olustikude tõttu ja üldse väga raskem panna nagu plaane kokku, et korona pärast, et üldse väga raske on planeerida praegu kõike. Kui Tormisega läheb madinaks põhimõtteliselt kaks Eesti meest, milline see Eesti mäesuusa skeene omavaheline läbisaamine on? Eestis kõik on omavahel riius, kuidas teie pundil see asi on? Lõppukotes ikkagi tunnustatakse teine teist, eks. Aga nagu enne mul juttu, et tõesti ta on nagu perekondlik või... Ma olen siin mõtiskenud, et Eesti sport või üldse võiks olla andepõhine. Eks, et ta, ütleme, see spordistruktuur, ma ei taha seda kritiseerida, aga seal on ikkagi, et seal on traditsioonid, siis mingid olimpiamedalid, eks ole, siis sa saad hakkad mingisugust toetust saama, eks ole. Aga hästi tüüpiline näide on see, et mingi perekonniti presitakse mingi piirin ära ja siis tuleb nagu see tugi taha, eks ole. Et selles mõttes Tormisel on nagu läinud hästi, et ta on isa on nagu super manageri võimetega, eks ole. Ja kunagi ise sporti teinud, eks ole. Elab Šmigunni kõrval majas, saunas nii palju rääkinud spordist, eks ole. Siht on nagu selgelt silme ees, eks ole. Ja teeb ikka väga tublit asja, eks ole. Ja need perekondlike näiteid on veel, et see sildarute asi, eks ole. See tuli ka ju tetsa, eks ole. Ja praegu Mesila, üks kunagi 15 kord Eesti meister või rohkem veel, eks. Sellel on ka kolm poisse autos, ema võttis töölt lahti, eks ole, ja sõidavad täpselt nagu sildarud mööda maagera ringi, põhimõtteliselt ainult suusetavad. Aga... Läbi saate, tere ütlete ja kui rajale minnakse, siis on nii-öelda aus võistlus. Muidugi, suusetamine on aus, jah. See ikkagi, kes kiirem on, see on kiirem. Slalli puhul ikkagi vanasti, ma mäletan jälle, kui veel ikkagi telekas oli mustvalge, siis oli Soome pealt seda palju vaadatud ja slalli puhul ikka raja olukord muutus ju kardinaalselt. See, kes tagant tuli, see ikka lõpuks oli ikka hanges sees kuidagi. Tal ei olnud võimalik kiiremini sõita. Täna, kas raja olud, nagu sa ütlesid, tehakse jäiseks värgis, et see kõik ikkagi teeb seda asja võrdsemaks. Muidugi. Ja aga ilmastikust on palju kinni, et... Ma tõesti loodan, et nad teevad nii, aga näen itaalised, et nad võivad igast asju veel teha. Muidugi praegu oli ju ka viimane maailma kapp, oli ka nii, et soolapind oli. Ja oligi nii, et teisel sõidul
kes põhimõtteliselt esimene starti tõusis 20 kohta. Et oligi seal viies või noh, esikümnes juba, et sõidab lihtsalt pind on nii hea ja Ikkagi jälle võrdlus autoralliga, et kiirus katsel, kuidas sul tee olud on ja võid võita siin kalendriga. Et 30. viiendaks tulla täiesti tavaline hea ilus sõit oli meil ja tõusis. Et, ja teistel kohe hakkab raskusi tulema. Rada kulub nii palju, et jah, ma loodan, et Cortinas on see jääpind. Et kui seal on pehme ja siuke sula, siis kindlasti tuleb päris raske olema. Et Juhani šants on ka tegelikult see Salpi kahevõistlused, eks ole? Et seal on Super G selle alguses, eks ole? Ja siis on slaalam ka, et noh, et selles mõttes seal nagu saab midagi teha, eks ole? Ja noh, isegi on mõttes, et äkki õnnestub kuskilt seina näalt mingid suusad saada, et Võtta suurtel tiimidel tehakse nagu palju paare valmis, eks ole, ja noh, osa paarid ei pääsegi rajal, eks ole. No, ja tegelikult noh, murdmaas just iljuti rääkis, noh, on üks Serge, kes on Vene koondise märde tiimis, eks ole, et üks USA bränd, noh, vist on korrekti mitte nimetada, ongi läinud seda teed, et bränd valmistab ette varustuse, eks ole, ja siis toob ka nii-öelda nagu maitsta. Ja tihti peale suusata valibki sealt brändi portfellist selle pilli, mitte oma nii-öelda riistakastist. Sest bränd tunneb nagu asju palju paremini mõnes mõttes. Ja sealt lõpuks... Aga see nüüd on nii-öelda mingi uus asi, mis hakkab nagu tekkima siin maailmas või MM-il ongi sul võimalik äkki võtta siis seina äärest mingi täitsa võõrad asjad? No, tundub, või mulle väga see mõte meeldis, sest see kulukus on ikka tohutult suureks. Neid suuski ju veetakse ühes paigas teise, eks ole. Lennukitega, reeglimist autodega, eks ole. Aga neid on vaja seal sobrada, eks ole. Ja määritakse alla ju päris palju raha, eks ole. Ja siis reeglina antakse sõitele kaks paari, ta läheb maitsab, eks ole, ütleb, okei, ma võtan selle. Lõpuklik otsus jäetakse talle. Määrde mehed ju sõidavad enne läbi paarid, eks ole, kes on tema kaalus ja nii edasi. Ja siis ütlevad, et noh, minu valik on need kaks paari ja siis sportlane langetab selle lõpliku valiku, eks ole. Ja aga see mõte, et tõesti varustus on nagu brändi käes ja seal on niimoodi, et nagu sa ütlesid, et parimale mehele antakse see parim paar, siis antakse järgmisele teine paar, eks ole, kes on ühes kaalus ja eks ole. Et see tundub, et on nagu säästeks, kuna asjad on nii-öelda omlet on valmis tehtud, ei ole mõtet, et ainult üks mees sööb üle, visatakse prügi hästi, eks ole. Et see tundub, et see huvitav mõte ja see on suhtedeks, et kui nüüd õnnestub mingilt brändilt välja rääkida, siis võib-olla õnnestub saada sulle Super G-ks mõni paar, eks. Näed, uudisid sulle. Loodame. Minu jaoks on see nagu huvitav. Võib-olla õnnestub Super G-ks saada ikkagi mingi paar ka. Teed see tegelikult see pulver. Mis on parem kui sinu need kaks, eks? Jah, ei. Ma nõustan. Ja ma kindlasti avatud sellepärast need paarid, mis ma praegu on, need ei ole toiminud siin lähiaastate jooksul. Plaanis on ka teed minna jah siit enne Cortinat ka tehasest läbi, et ka rääkida siis, et äkki neil on ka midagi anda, et mida ma saaksin ka proovida sellepärast, et see võistus on 9. minu meelest oli ja 8. saab ka treeni teha, et midagi kõigi nagu teist, et võis siis tõesti rääkida mingite teiste suusa tehastega või siis firmadega ja saada suusad. No kui sa saada suusad, räägime natuke seda nagu sellest nagu settingust ka või kuidas see on, et sa kaalud täna kui palju? Eile kaalusin 86 kilo. 86 kilo. Ehk et kus see piir nagu läheb, et me kõik teame, füüsika on see, mida raskem sa oled seda kiiremise mäest nagu alla saad, eks? No, et kukud alla kiiresti. No, ma enda puhul olen küll seda avastanud, et see nii on. Et kus see piir sul läheb, et sa tunned, et sa nüüd oled nagu üle kaalus või sa oled nagu täpselt heas kaalus? Sa ei pea kindlasti olema ju selline õudselt teedi peal kogu aeg. Ei, ma absoluutselt mitte. Ma arvan, et see ongi mul
personaalselt ongi see kusagil see 83-86. Siuke, mille vahel ma olen alati kõikunud. Ja see tundub väga okei nagu minule, et ikkagi noh, jõud on ja selles mõttes minu jaoks on okei. Aga kui sa oled juba 95 näiteks, et sa sööd kõnast 95 peale, siis kaob ära siis nagu kogu koordinatsioon? Ei, ma ei tea, ei ole olnud raske. Et muidugi ma olen ise sihtinud või proovin saada 90 kätte. Aga ei tule kuidagi. Noore mehe värs ei tule. Siin on ennem juttu sellest, et noh, suured ja tugevad ja nii edasi. Et noh, naistes nagu hakkab see rohkem silma, et noh, on kunagi noh, kuskil MM-il käinud seal Priko oli üks firma, millega me tegelesime. Ja siis toodi Anja Pärson. Noh, nagu õhtusöögiks nagu näidati. Ja siis noh, tema jalg oli noh, nii jäme kui minu kere siin. Noh, noh, selline. Ja samas on väga näeb see tüdrukuideks, kes sõidavad. Ja kaalust juttu, et ma kunagi tõstuku peal sõitnud Fredrik Nybergiga, kes oli suur slallis, noh, oli maailmakarika etapi võitnud ja nii edasi. Noh. Ja siis ta vaatas mu jalanumbrit ja ütles, et oota, mis... Ta oli endale selline võtmehoidja. Ta oli üldse selline hästi väike. No. Kaalus 56 kilo jalan või? Noh, 60 mingi lõpp, ma arvan. Noh, selline. Et selles mõttes... Ja sai hakkama küll? Saab sõita nii ja naa. Ei pea olema... No kiirendus on tõesti suurtel suurem, eks ole. Ja hooga lähed kaugel ma välja ka, eks ole. Kui sa räägid mingi järsu pealt tulla laugele osale, eks ole, et... Noh, on kasuks, eks ole, lühema teine või väiksema teine osavamad. Sina oma pikkuse ja kaaluga oled pigem selles maailmas ikkagi nagu suur mees. Pigem suurema poole või üle keskmise? Noh, see keskmine mõtleks, jah. Et ei, ikkagi, noh, Soome Skandinaavia meestega vaadates, siis ma olen jah, siuke, no sinna, siia... Plus-miinus 5 kilo siia me umbes nagu tippmehed on kuidagi kukkunud, et noh, see on iga ju, jah, muidugi jah, maailmakapis on bulgaarlane Popov, kes on tõesti mingi 160 senti ja aada jõle tugev. Pika liugu. Jah, et ta on nagu jõle tugev mees, et see pikkus ja see, noh, või siis keegi see... Sveitslane on 2 meetrit pikk, et seal ja sõidab kolmandat kohti või noh, ka tipus seal. See on 2 peaaegu 2 meetrist. Ja saad hakkama küll, eks ka samamoodi? Ja ei ole. Et see ei ole see on jah, sellest ideaali minu mõelest ka ei ole. Et see on rohkem ikkagi see, et mis sul jalas ja sul, noh, mis suudad sul on ja et kuidas need toimivad. Olümpial iga sportlase unistus. Kui me siin ikkagi leppisime kokku, et maailma karikat, sa ilmselt ikkagi... See hooga ei sõida. See hooga ei, no, ei võida, ei sõida. Aga olümpia, Peking, mis tulemas on, Tali olümpia. Kuidas sa sinna peale saad? Seal läheb ka tormisega madistamiseks. Et... Üks saab jälle, jah? Üks poiss, üks tüluks saab peale. Kui just keegi meist ei peaks ilma maailma kapi koht endale välja... Täiesti juhuslikult, aga vaevalt. Et aga see üks mees, üks poiss saab peale ja kindlasti ma arvan, et meil tulevad mingid peaks kuidagi kontrollvõistlustega tegema või mis oleks muidugi aus, et need FIS-punktide järgi siis valimine, see on tõrts jukene noh, paperi peal vaatamine, et ikkagi kontrollvõistlused mingis 3 kohas ja siis kes need võidab, see saab. Ehk oma vahel lahti, et tuleks teha nii-öelda mees-mehe võistlus. Muidugi, et võib äkki tuleb kõige noorem meil, et kunagi ei tea. Et... On meil tulemas tagant juba, no, see... kes ehmataks siin praegu 2 eesolevat meest? No, nii pea ikkagi. Nii pea, ei, aga... See olümpia veel, mis nüüd tulemas on. et selles mõttes, jah, ma ütleks kontrollvõistlused ja kusagil just Austriasse ja võib-olla siia Soome, et erinevatel pindadel, erinevates kohtades ja
siis oleks nagu võrdne ja kumb võidab, see läheb. Tõnu, sa oled nõus sellega? Ma ei ole mõelnud, et ma ei... No, tundub küll, aga seda peab keegi otsustama, eks ole. Et, see peaks olema suusaliidus, mäesuusala komitee. Et valikukriteeriumid on sellised, eks ole. Tundub, et see võiks olla lähedane Pekingi oludega, eks. Võib-olla nüüd mäeprofiilid või mingid asjad, eks ole, et vajab nagu mõtisklemist, jah. Tundub, et särts on siin alas sees küll, kui niimoodi hakkame mõtisklema siin. Särts on palju täna ka Eesti spordi rahastamises sees, et sa ise ettevõtjana, kui peaksid poole valima või tahad sa üldse poolt valida, et mis nüüd siis tegelikult toimub? Mul on selline üsna pikk kehakultuuri taust, eks. Vene ajal veel pedagoogiline instituut lõpetatud ja mul oli nagu suur õnne au. Õppejõud olid ikka täielikult korufeed. Evald Kree, Ants Antson, Heino Lipp. See oli palju, eks. Ja tolle ajal käis nagu see sporti... Ma kasutan väljendit kehakultuur. Sport on nagu sellest välja kasvanud selline minu jaoks pigem nagu kõrvalnähtuseks. Aga see üldsuse tähelepanu on just selle spordi peal, et see on mingisugune olümpia, mingid need on nagu tähtsad ja kõik see muu on nagu mingi turism nii-öelda, eks ole. Et minu olest nagu rahva üldine liikumisharrastus või selline elulaadi osa liigutada ennast, eks ole. Minu oleks on see nagu palju tähtsam. Ja kui neid on nagu hästi palju, see püramiidi, nii-öelda võrdkuju on hästi lihtne, et kui see alus on lai, siis seal... Tekib paratamatult. Mingit nii-öelda anomaaliaid tekib, eks ole. Et see on niisugune juhuste kokku langemise jada, eks ole. Ja nagu me näeme, siis paljud nii-öelda väga eredad näited ei tule üldse selle süsteemist, eks. Mis mingit freestyle'i poldi ju olemas, eks ole. Seal oli lihtsalt, see on üli ilus lugu. Ma olen lähedalt kunagi vaadanud enda treeningut ja filmind nagu ja see on, Tõnis Sildaru on absoluutne treener talent, Ja see julgus nagu otsustada, et minu lastele see meeldib ja me läheme seda teed. See oli väga suur ja julge otsus, eks ole. Ja kellegi me just arutasime loome inimesega, et see Kelly täiskasvanute maailma meisteri tiitel sõidu ajal otsustada teha mingi asi, mida ei ole keegi maakeral ennem teinud ja tema ise ka mitte. See on nagu üle spordiline lugu ju. See on ju täiesti kangelaslik lugu, eks ole, mis võiks inspireerida ükskõik keda. Ja nüüd rahastamine, eks ole. Spordis nagu on liiga palju raha. Nagu need motiivid on nagu tihti liiga jaburad, eks ole. Rikas ja kuulus ja teen seda järele siis. Aga see ei pruugi üldse sinu valdkond olla, eks. See on nagu see ahvatus on nagu suur, eks. Ja see... On teada, et kui Björn Borg lõi tennises näiteks läbi, kõik nagu talentid voolasid sinna. Kohe tulid Vilanderid, Edbergid. Ja Saksamaal sama siis Steffi Graf ja Becker, eks ole. Ja Eestis oli ka Veerpool, Šmigun, Mae, eks ole. Oh, kift, lähme sinna, eks. Ma ei tea, kuidas sporti peaks rahastama. Mõnes mõttes on see piinlik, et nii palju eraraha on nagu seal tippspordis, et see tunne, et riiklikult on jäetud midagi tegemata, eks ole. Minu arust putitada siis ajateenistusse minevaid inimesi üles, kes ei jõua kordagi lõuga tõmmata,
see on kindlasti kallim kui kui noh teha alt püramiidi alumine põhi ja, tihedaks. Jah, et see profülaktik on alati kümneid korda odavam kui ravi. Et okei, okay. Sportlase roll on, ma arvan, et ikkagi innustama inimesi liigutama, eks? Ja seda kindlasti siuksed ägedamad spordialad nagu teevad, eks? Sinul on konkreetselt, ma ei tea, fänne jälgijaid, kui sa oma asja ajad. Sa suhtsud rahulikult teha seda asja. Muidugi. Erinevalt Kalle Palanderist saad autost välja tulla Eestis ka. See on väga rahulikult teha. No, see on noor ala ja kindlasti mul on endal ka palju panustamist ka või noh, peaks panema rohkem aega siis sotsiaalmeediasse, aga noh, selles mõttes ei ole väga sotsiaalne mees, et meeldib teha asju, mitte seda telefoni vaadata kogu aeg, aga õnneks ma praegu liitusin siis suvel Tartu slaalomiga ja siis seal on hästi tore neiu, kes abistab ja kui mul on pilte, siis saadan talle ja siis ta postitab neid ja et Tartu slaalom on palju nagu aidan mind sellel kaase ja see on hästi tore olnud. Paratamatult, see on tänapäeval tähtis, see on midagi ei ole teha, inimesed jälgivad. Kuule, iga juhul väga tore, et te tulite, Juhan ja Tõnu, et ma soovin sulle ägedat MM-i, sest et need lood, mille pead sinna lähed, iseenesest juba kutsuvad vaatama, et kuidas ikkagi, no enam rohkem põlve otsas mees ilmselt ikkagi ei saa minna vastu maailmameistri võistlustele, sa oled seal peal ja saad ennast maailma tippudega võrrelda. Nii on. Tõnu, tegelikult on nii punnud, et meil sellised mehed on, teevad seda asja. Nad ei karda saada kriitikat, mida paratamatult nad Eestis saavad, eks, oma tegemistega, aga nad teevad asja edasi. See on sümpaatne ja noh, kes on ise ala kokku puutunud, ikka on tahtmine aidata, eks ole, et noh, no, see on siin... No, kus, no. Aga ütlen lõpun ära, kus on need super G-s usad ikkagi välja ja siis nagu... Riia Tõnavas üks hokimängija varastas Kovaltšuki hokikeppi ära, sai kohe kinga, et ega sa nii ei tee. Ei, no, ma töötasin 20 pluss aastat ühe prantsuse spordivarustuse noh, maale toomine, eks ole, Baltikumis Eestis. Ja siis no, seal on nii palju sõpru alles jäänud, et nende kaudu... Ei, no, seal midagi illegaalselt seal ei tule, eks ole, aga no, inimesed on abivalmid, noh, et kunagi ühele endisele mäesuusatajale, kes... Noh, nagu osutus ka väga kõhaks murdmasuusatajaks ja praegu käiski Faluni MK etapil, et talle sai 6 pari klassika suuski ühe kohki tüki vastu. Et... See parter tehingu tundub, et selles maailmas on väga popis. Ei, no käisime õhtul külas ja ütlesin, et sul on seina näel. Kus... Sa anna õuna mahla ja met kaasa. Ja saad oma varustuse kätte. Kuule, iga juhul, aitäh, et tulite. Hästi tore oli rääkida ja hoopis teine asja, seda MM-il vaatama hakata teada, mis taustaga mees sinna peale läheb. Ole tubli. Aitäh teile. Ja, nägemist.